Saa sya vilingi wa maũvoo. Vilingi wa maũvoo. Sililikĩte mwendonĩ wa saa 1:30 sya wĩoo ũmũnthĩ twĩ wa kelĩ, matukũ nĩ 18, mwei wa 11 na mwaka nĩ wa 2025. Nĩ na ũkethya watinda ata. Na ĩngĩ ndiũthokya nthĩnĩ wa vilingi wa maũvoo. Nye nĩtawa Caroline Mweni wa Mũteti, na nĩthĩwa nditetheanĩsya nake Sharon Ndinda nthĩnĩ wa kũnengeleelya vilingi kwa nzĩa ya meko na mbete ambao kũnenga maũvoo ala tũmanengie wito nthĩnĩ wa vilingi. Ala tũkũmbanĩsye nĩ vamwe na Kindiki na Kalonzo kwĩyava kwaka Masenze Mwambere North kũĩkĩĩthya ateti moo nĩmasinda ũsakũani. Minista Nganga na MCA wa tene Matungulu kũendeea kũkũlya Akamba masakũe Kalonzo 2027. Amũika ma Wiper Kangundo kwenda President athime ũneeni wake na aithũkũma Kenya. Na mwanake ũmwe kuma Kitui kũseũvya masini ya kũelesya mbeange kĩsomo kya CBE. Vilingi wa maũvoo. Na ĩndĩ mũsyaĩĩsya mwendwa, o tondũ twĩthĩĩtwe tũyĩka mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ, ĩkũlyo yitũ yĩkũlĩtye, nũkwona Kalonzo Musyoka anewa tikiti ya ũlei kũkitĩa ũsumbĩ 2027, tikiti isu tekamũtw'ĩkĩthya president, kana, eka ndũngĩlĩĩle ĩngĩ yĩkũlĩtye, nũkwona Kalonzo Musyoka anewa tikiti ya ũlei kũkitĩa ũsumbĩ 2027, tokamũtw'ĩkĩthya President Ruto one term, o tondũ wĩthĩĩtwe aiweta? Nũkwona Kalonzo Musyoka anewa tikiti ya ũlei kũkitĩa ũsumbĩ 2027, tokamũtw'ĩkĩthya President Ruto one term, o tondũ wĩthĩĩtwe aiweta? Tũma ũsũngĩo wa yĩĩ kana aiee nambanĩ yitũ ya 23915 vate ndĩvi na ũelesyo waku kana mĩtandaonĩ yitũ ya mĩkũmũkanĩlye. Na ĩndĩ tũyambĩlĩlya vilingi nĩ kana ĩvyũvĩ ya kĩũteti na kũthimana vinya nĩkũendeeie kũkũsĩwa katĩ wa mũnini wa President Kithure Kindiki na mũtongoi wa DCP Rigathi Gachagua kumana na kambeini sya ũsakũani mũnini wa kĩlio mbunge kya Mbeere North kauntinĩ ya Embu, na vala Gachagua na Kindiki maminĩte kwĩyava kwaka masenzemwa kĩsionĩ kĩu nginya ateti ala meũkwata mbau masinde ũsakũani ũsu wa matukũ 27 mwainĩ ũyũ. Kavindanĩ kau, ndongoi ya Wiper, Kalonzo Musyoka, nĩwatongoesye atongoi ma United Opposition kũmũkũnĩa maleve Stanley Kenga, na ũla ũkwĩtye ũsumbĩ wa Magarini na kyama kya DCP o ũsakũaninĩ ũsu mũnini. Mercy Augustus nũkũtũelesya. Ũsakũani mũnini wa kĩvĩla kya ũyumbe kũya Mbeere North kauntinĩ ya Embu wĩoneka wĩ wa kũthimana vinya katĩ wa mũnini wa President Kithure Kindiki na mũtongoi wa kyama kya DCP, na ũla nĩ mũnini wa President wa tene Rigathi Gachagua. Mimi nitatoka hapa tarehe 28, na nitatoka hapa tukiwa na Leonard Muthende nikimpeleka bunge. UDA imekufa, haijakufa? Mtaizika siku gani? Mazishi ni ya lini ya UDA? Kwa mũthenya wa katatũ kĩatĩanĩsyo, Gachagua nĩũendee na kũmũkũnĩa maleve mũteti wa kyama kya DP, na ũla ũkwetwe mbau nĩ ngwatanĩo ya ũlei ya United Opposition, Newton Kariuki. Ngalĩko ĩngĩ, nake Kindiki kwa mũthenya wa kelĩ kĩatĩanĩsyo, aimwĩtĩsya kura ũla ũũngamĩte na kyama kya UDA, Leonard Muthende. Ndio Kasongo na Karida wajue wa Mbeere hapana watu ya kuchezewa. Tuangushe hii mtu ya UDA, tuchague Karisi. Alafu ile kazi ya maana zaidi, Kasongo mwenyewe tuangushe, tuweke Riggy G. Mtaniweka? Ni kwa nini tunawasihi kwa heshima kubwa watu ya Mbeere North kuchagua Leo wa Muthende? Ni kwa sababu hii barabara Ruku na sisi tulikuwa tumesukuma, na mahali Ruku amepata uwaziri, sasa ilikuwa pesa imepatikana na imetangazwa, lakini bado haijajengwa. Aineenea sokonĩ wa Kageri na Kiandu ila syĩ Ndawa Ward, Gachagua nĩwenda ene nthĩ ma Mbeere North maikatewe wia nĩ silikalĩ, aimakany'a ĩũlũ wa kũsakũa atongoi ala meũmane ivaki. Si mimi nilitangazia nyinyi? Tumefungua hoteli ya Kasongo na Soprano na Ruku na Karinda na Muthende. Alafu hoteli si tumefunga sasa? Sasa tulisema ndovu hawezi zikwa na nini? Na pembe. Ing'olewe pembe, alafu izikwe. Ile mtu haelewi watu ya Mbeere ni huyu Kasongo. Na hii mtu yake ile inaitwa Soprano. Hawa hawajui watu ya Mbeere. Mimi nataka watu ya Mbeere, mtafute heshima ya Wambeere tariki 27. Ndio huyu Kasongo, watu ya Mbeere wakitajwa, anainama chini. Kasongo anaweza dharau watu ya Mbeere. Akiwa ametumwa pesa kidogo kidogo, ati wachague mtu ya UDA. Si atatudharau? Nake Kindiki aineenea kĩsionĩ kya Karambari, nĩwavũthĩĩsye Gachagua vaa aimenda ene nthĩ matwaĩĩsye kambeini sya mũuo. Wewe ambao umekuwa kwa ofisi kubwa, haukutuletea hata barabara moja. Hakuna stima ulileta hapa. Hakuna maji ulisukuma ukiwa deputy president. Saa hii ndio unakuja na kisirani saa ya mwisho, na hukuji hata na nidhamu, unakuja na wahuni wa kupiga wananchi ati kwa sababu ya kura. Kwa hivyo mambo ya kura sio mambo ya kupigana na vita. Kama hakuna kesho, huwezi kupigana na ndugu yako, kutupa mawe. Wangapi kwa roho safi watampigia Mheshimiwa Kenga kura? Nataka nione. Kũngĩ nĩ kana namo atongoi ma ngalĩko ya ũlei matongoew'e nĩ ndongoi ya Wiper Kalonzo Musyoka nĩmatwaĩĩsya kambeini sya kũmũkũnĩa maleve Stanley Kenga, na ũla ũkwĩtya kĩvĩla kya ũyumbe wa Magarini kauntinĩ ya Kilifi na kyama kya DCP nthĩnĩ wa ũsakũani ũsu mũnini wa matukũ 27 mweinĩ ũũ. Wenzangu hao wakinitunuku heshima ya kubeba bendera ya United Opposition, mjue Ruto ameenda nyumbani. Na Ruto akienda nyumbani, mimi nitashika mjumbe wenu nyinyi. Msiulize, "Sasa imesalia, sijui imesalia mwaka moja na nusu." Si ni kweli? Lakini mnafuata haki. Uchaguzi wenu mdogo, mbunge wenu hajakufa. Hakuna mtu amefutwa kazi, ni sababu kulikuwa na wizi hapa hapa Magarini. Kweli si kweli? Huyu ndugu Kenga alishinda kura, wakamwibia na kura 21. Na tukitaka kuonyesha huyu William Ruto aende nyumbani, ni lazima tuanze kwa kumpigia huyu Stanley Kenga kura, tuaibishe huyu William Ruto. Mkichagua huyu, ataenda akae kama Kalonzo amekaa miaka hiyo yote kwa bunge. Na huyu nimemwangalia, hata mkichukua, mkisikiliza vile ambavyo anaongea, yeye kwanza amesikiliza ground vizuri. Kwa hivyo sisi United Opposition, muungano wa vyama ambavyo vitaunda serikali baada, chini ya miaka 2, tumekuja kuwakabidhi huyu muungwana ili mletee bungeni. Ndilivoti vilingi wa maũvoo wa Mũtongoi TV, nye nĩtawa Mercy Augustus. Minista mũvĩanĩ wa malelũ na ũkui kauntinĩ ya Masakũ, Nathaniel Nganga e mũamba na Magdalene Ndawa, ũla watũaa MCA wa Matungulu West, nĩmakũlya Akenya na mũno mbaĩ ya Mũkamba kũmũsakũa mũtongoi wa kyama kya Wiper, Doctor Stephen Kalonzo Musyoka, ũsakũaninĩ mũnene ũkĩte wa 2027 kwa kwĩthĩwa newe mũtongoi ũla ũte ĩlanga ona yĩmwe ya ũlũsani katĩ wa atongoi onthe vaa Kenya. Aineenea kyathĩnĩ kĩmwe kya mathiko ũtũinĩ wa Kiunduani Makutano Ikombe, Nganga ĩngĩ nĩwatũla mũtĩ ũtongoi wa Kenya Kwanza kwa kĩla ũkũweta ta kwambatĩsya Akenya koti. Ben Musau ena maũvoo. Atongoi aya nĩmamũkathĩĩe Stephen Kalonzo Musyoka ta mũtongoi ũla ũte ĩlanga ya ũlũsani. Minista Nganga aiweta Akenya ta manoetw'e nĩ koti mwingĩ ũla wĩthĩĩtwe ũyĩkĩĩwa Akenya nĩ silikalĩ ĩla yĩvo ya Kenya Kwanza. Basi, Mheshimiwa Kalonzo wa Musyoka has been in leadership for more than 40 years. But ndwĩ vandũ ũsome kanzeti ĩitw'ĩka nĩwooyĩte mũũnda wa mũndũ, kana akosa mbesa sya mũndũ, kana akosa mbesa sya serikali. And if Kenyans want to change this country, we must choose to go for the right people. The moment twekĩa the wrong people in leadership na we expect miracles from them, then we will be cheating ourselves as Kenyans. Even before the last election, we had a contest between Raila Odinga and William Ruto. Na tulikuwa tunajua huyu anapenda wizi na ule hapendi wizi. Na tulikuwa tunaambiwa kila siku. Kĩtuminĩ kĩĩ, atongoi aya nĩmamenda Akenya na Akamba onthe kwĩka ũsakũi mũseo nthĩnĩ wa kula sya 2027 kwa kũmũsakũa Stephen Kalonzo Musyoka tawe president. You must take the conversation about the next election very seriously. Akenya wenzangu, I want to tell you, it is a matter of our lives. Because in the history of the world, there is no government that has developed its country through overtaxing its people. Na kĩu nĩtũtavĩtw'e, tumeambiwa kila mahali. Ũla waĩ MCA wa Matungulu East nake nĩwamenda atongoi ma makanisa na Akenya onthe maiketĩkĩle ũkengeka ĩngĩ mwakanĩ wa ũsakũani wa 2027. Aiweta mbaĩ ya Mũkamba kwa yu ta yĩ na ĩvuso ĩseo. I'm telling you, if there is any time twĩ na kĩndũ kĩseo kĩetiwe mbee witũ, mũndũ ũtaaũya, mũndũ ũtaalala, mũndũ ũtaaya, nĩ syĩndũ syonthe ila siwetawa ta Satani. It is our son, Stephen Kalonzo Musyoka. Mbaitũ twĩ ĩmwe. Mbaitũ twĩ ĩmwe. Mwana wĩva? Stephen Kalonzo Musyoka. Mbaitũ vai ĩvinda yĩngĩ tĩketha na ĩvuso yĩsaũvĩte o. Na ndikũlya mbaĩ ĩno yitũ, ka mũndũ ketawa kaketĩka. Nĩw'e kũyĩwa ĩ, o Akamba ĩ, twĩasya vomwe na vayetwa, vayũmwe na vayetwa, na tũikusya na tũikoota. Nũndũ mbaĩ ĩno no nginya tũlike State House. Na tũikwona mũsumbĩ ũngĩ mũseo ta Mwai Kibaki. The only mũfano twĩ naw'o wa Mwai Kibaki nĩ Stephen Kalonzo Musyoka. Vilingi wa Maũvoo Mũtongoi TV kuma vaa kauntinĩ ya Masakũ, nyie nĩtawa Ben Mũsaũ. Tũisonga na mbee, amwe ma mũika ala nĩ aatĩĩi ma kyama kya Wiper kũũya Kangundo nĩwenda President William Ruto kũthima ndeto ila ũkũtũmĩa nthĩnĩ wa ndambũka syake na kũkwatĩĩa mũno maũndũ ma maendeeo vate kĩvũthya kwĩ atongoi ala angĩ. Amũika aya maweta kana atongoi ĩlembetanĩ ya Ũkamba ala meũkwata mbau President William Ruto mena kĩeleelo kya kũingĩanĩsya ene nthĩ na atongoi ala angĩ, na ũũ nĩ wonany'o ũte mwaĩlu kwĩ nthĩ ya Kenya ĩvindanĩ yĩĩ maũndũ ma ũteti maendee kwĩvanga kwondũ wa ũsakũani wa 2027. Boni Mũtĩsya nũkũtũelesya. Kwĩanana na ene nthĩ, ve vata silikalĩ ya katĩ ĩkwatĩe mũno maũndũ ma maendeeo na kwĩvathana na maũndũ ala matonya kũingĩanĩsya mbaĩ ya Mũkamba kana isio ingĩ sya nthĩ ĩno ya Kenya. Nĩtwĩw'aa tũtekwa nesa nĩ ndeto ila syumaa atongoinĩ ma national government ĩla mooka kũũ kwitũ Ũkamba, nũndũ meete developments, na i developments mauma kũũ ona tĩũsyona, na maitia maneena ndeto itaatĩĩka na ndeto sya kũaany'a mbaĩ. Etha nĩ development mwenda kũete Ũkambanĩ, sisyai mwete development syĩ na kyeni, syenekee nĩ kĩla mũndũ, ti kũka ũkenga ene nthĩ, nũndũ ithyĩ nĩtanoiw'e nĩ ũkengwa, na nĩtũkũnaa kula na ĩtaũsakũie ta wĩ mũsumbĩ, na nĩwatũkengie, na nĩtweanĩiwe nĩ ũvũngũ ũsu. Kwoou, etha vai kĩndũ mũtonya kwona kuma ũsumbĩnĩ ũsu kyũkĩa Akamba, ekai ithyĩ tweteele Kalonzo wa Musyoka, nũndũ nĩtwĩsĩ kana nũkakwatany'a Kenya yonthe. Nake President William Ruto kũĩkĩĩthya kana nĩwethukĩĩsya mwene nthĩ na kũmanya nesa ki mathĩna ala mekũmbĩlĩte mwene nthĩ isionĩ syonthe. Ndikũlya mũsumbĩ, nĩtwĩthĩĩtwe tũimwona mũno ekalĩte ĩũlũ wa ngalĩ ayĩũtubĩa mĩkutano na ene nthĩ. Nĩtũmũkũlya aume ngalĩnĩ ĩũlũ na aitembea na maaũ vaa ve mwene nthĩ, nĩ kana amanye maliko ala me malelũnĩ, amanye mathĩna ala twĩ namo kũũ, na aithũkũma na ayamba kwia siasa ũtee. Maenda ĩngĩ, President vamwe na atongoi ala mamũatĩĩe kũthima vyũ ndeto ila meũneena mbee wa mwene nthĩ, kwĩthĩwa itonya kũete ithokoo kana kũlea kũeleana kwa kĩũteti ĩvindanĩ yĩĩ nthĩ ya Kenya ĩtelete ũsakũani mũnene. Ĩla wooka ũtembea, kana ĩla wooka nthĩnĩ wa Ũkamba witũ, aekane na ngewa ya kwenda kũingĩanĩsya ene nthĩ na atongoi. Nũndũ wa kwĩmbithwa kĩndũ kya mbee ĩla ũnavikie kũũ kwitũ Kangundo, nĩtũneewie aneena ndeto mbingĩ vyũ sya Kalonzo, sya kwasya Kalonzo mai na agenda, sya kwasya Kalonzo mai na akili, sya kwasya Kalonzo ti ta mekwĩsilya nesa vyũ. Nĩenda ũkũlya William Samoei Ruto, nĩmũtavye nĩmwĩe atĩĩ, oka kũũ kwitũ Ũkamba, nĩwaĩlĩte ũnenga mwana witũ Stephen Kalonzo wa Musyoka ndaĩa. Nũndũ wa kwĩmbithw'a Kalonzo auma kũũ athi kwoo, kana athi kũndũ kũngĩ, ndaendaa ũneena maũthũku kũhusu mũndũ wĩ mũsumbĩ. Na ve ndeto ũneena we ta mũsumbĩ ikokĩlya kaũ nthĩnĩ wa nthĩ yitũ ya Kenya, na mũno mũno ĩlembetanĩ ya Ũkamba, kana kũkokĩlya kaũ wa mbaĩ na mbaĩ ila ingĩ tofauti. Kwoou nĩngũkũlya andũ ala maũngamĩĩte board ĩla ya National Cohesion ĩsisye ndeto ĩsu, ndeto ila siũneenwa na asumbĩ na ateti maitũ, nĩkwĩthĩwa tũikwenda kaũ. Na syĩndũ ino imwe siũtwony'a kana 2027 nĩtũtonya ĩsa ĩthĩwa na maũndũ mate maseo. Na nĩngũkũlya pia kanisa ĩneene, nĩ kana wĩse ĩthĩa maũndũ ta asu tũikwenda kũmew'a maineenwa na atongoi maitũ. O ta ũu menda ateti kana atongoi ala me silikalĩnĩ ya Kenya Kwanza na maumĩte ĩlembetanĩ ya Ũkamba kũeka ingĩanĩsya ndongo ya kyama kya Wiper na atongoi ala angĩ, kana kũlulutĩkya ene nthĩ ma ĩlembeta ya Ũkamba kũendeea na ũkwata mbau ndongoi ĩno. Kuma vaa kaũndĩnĩ ya Masakũ, nyie nĩtawa Boni Mũtĩsya. Tũilika maũvoonĩ makonetye kĩsomo, nĩ kana mwanake ũmwe kuma kũya Kitui, Nicodemus Mũĩmi, nũseũvisye mũtandao wa matukũ aa kana website ya kũtetheesya amanyĩw'a kũelewa mbeange mũvango wa kĩsomo kya CBE kana Competency Based Education. Mũtandao ũyũ ũeleetye kwa kĩla kĩlungu kana topic nesa na kwa umĩlu nĩ kana kũtetheesya amanyĩw'a kũelewa kĩsomo kĩĩ. Aineena, Mũĩmi nĩwasya kana aseũvĩtye mũtandao ũyũ ĩtina wa kwĩthĩa vena maũvalũku kauta kĩsomonĩ kĩĩ, ta alimũ kwĩthĩwa maing'ang'ana mũno na syllabus ĩsu nzaũ na ũnyivu wa mavuku ma kũsoma kana textbooks nthĩnĩ wa masukulu. Ayĩkwatĩw'a kana kĩĩ nĩkĩũtetheesya mũno alimũ, amanyĩw'a vamwe na asyai kũkwata kĩsomo kĩĩ kwa ũliku ilasinĩ syoo. Onesmus Kyalo na maũvoo. Nicodemus Mũĩmi nĩ mwanake na mũseũvya wa mũtandao wa kĩsomo wa kĩndijitali ũla ũlengete kũtetheesya amanyĩw'a na alimũ kũelewa mũno vyũ masomo ma mũtaala mweũ wa CBE. Mũtandao ũũ kwa ĩsyĩtwa Vision Footprint ũseũvĩtw'e nĩ mwanake ũũ no kana kũelesya kĩla kĩ mavukunĩ ma CBE kwa ũliku, kwĩsĩla ũelesyo mũliku na ĩngĩ kwĩsĩla nzĩa ya mavisa na vidio kũtetheesya amanyĩw'a kũmanya ũelesyo wa masomo mbeange. Kĩsomo kĩla kĩkw'o kĩna shortcoming mbingĩ, na ĩsyo ngũthi kũ address, na ĩsyo tũkũ address ithyĩ ta andũ. One, to address issues sya mavuku, vala tũkwenda wĩthĩe system ĩla twĩ nayo ĩna syĩndũ itatũ, na ĩsyo ngũthi ũ break down. Ve happiness. Happiness yathi ũnengane, wĩthĩawa interact na happiness, no wĩthĩwe ũtonya kũ access all our content, na content itũ nĩ purely for education, na we are very open to increasing ama kũ include any other text ĩtonya kwendeka. Joy. Joy nĩ wa kũtetheesya content ĩla wamina kũsoma. Ũkethĩa content ĩsu wamina kũsoma, ĩla mwĩ ene kĩlasinĩ, we ta mwalimũ, ta mwana, ta mũsyai, mwĩnaelewa, no mwĩthĩwe mũtonya kũ get that text, mũimĩ paste vala ve Joy, na Joy akamũnenga image kana video of such a learning. Nicodemus nĩwaweta kana akwatie ĩsilya ĩtina wa kũmanya kana kwĩna mathĩna nthĩnĩ wa walany'o mweũ wa masomo wa CBE, na mũno vala amwe ma alimũ mate na ũmanyi wa kĩla kĩ masomonĩ ma CBE, na ĩvindanĩ ĩĩ masukulu maingĩ mate na mavuku ma kwĩana. Vala aweta kana nũkwamini kana mũtandao ũũ nũtonya kũtetheesya alimũ na amanyĩw'a vamwe na asyai kũmanya kĩla amanyĩw'a moo maendee na kũsoma ĩla me kĩlasinĩ. Syana syĩ need syambĩĩe kũtembea kana kuma sukulu kwoo. Sukulu yĩ need o kwĩthĩwa na projector. Na yamina kwĩthĩwa na projector, ĩkethĩawa ĩla twambĩĩa kwĩka live transmission, mwalimũ nĩ kũa ticket kana o na mũsyai nĩ kũa ticket. Na amina, ũkethĩa meteele event yitũ yambĩĩa, bora mena projector no meke live transmission. Na ĩsu ĩketha ya cut a lot of cost na a lot of challenges na inconveniences. Nĩwongela kũweta kana mũtandao wĩ na masomo ma walany'o wa CBE wĩ w'oka na ũseũvĩtw'e kũtetheesya kũelewa kwa mĩtũkĩ, na kwĩanana nake nĩ kana ethĩwa mũvĩa wa kĩsomo na anene ma masukulu nĩmatonya kwosa ĩtambya ya kũtata kũsomethya kwĩsĩla ũtũĩka ũmwe wa mũtandao, mathĩna maingĩ ala mekũmbĩlĩte CBE makathela kwa kĩwango kĩnene. Suppose mwalimũ akethĩwa atonya kũseũvya content, for example, nĩweethĩwa aenda kwĩka kĩndũ kya CBE na nĩ different from the field ĩla ũsomeete we mwene. Kwoou ĩla enda ũthi kwĩka kĩndũ ta kya home science, na ndena any good knowledge about the home science, no asome content ĩsu, asolve through maũkũlyo ala ũkũseũvya. No amĩkũlye maũkũlyo, na amina kũseũvya lesson plan ĩsu pia, aka generate some content in form of a video or images, ĩla ũtonya kũtetheesya syana kũelewa kĩlasinĩ. Amwe ma amanyĩw'a ala mavikĩte kũsoma na mũtandao nĩmaweta kana thĩna wa ũnyivu wa mavuku masukulunĩ ma kũsoma nĩ ũthela, na kũtũmĩa mũtandao nĩmakũeleangwa mũno mbeange kumana na kũsisya mavisa na vidio ila siũmelesya kĩla kĩ mavukunĩ asu maliany'a na ũelesyo wa mwalimũ. In some set books, there is some content which even if the hackers come in the school to hack for us, it is not possible for them to show us. There are some places they cannot perform. But we see dramatization, which is just caused by the technology. It helps us much to learn. Shuleni hakuna vitabu, then mnashare book moja, mnashare watu class moja mko na streams nne, alafu every stream iko na book kama tano, so haikui rahisi ku access hizo vitabu. Ripoti ya Vilingi wa Maũvoo, Mũtongoi TV, nĩtawa Onesmus Kyalo. Na ĩndĩ mũsyaĩĩsya mwendwa, twamba kũekela ũvoo, twambe kũlya ĩkũlyo yitũ ya ũmũnthĩ mbee tũnamba ũthi ũthũmũonĩ. Na ĩndĩ ĩkũlyo yĩkũlĩtye, nũkwona Kalonzo Musyoka anewa tikiti ya ũlei kũkitĩa ũsumbĩ 2027, toka mũtw'ĩkĩthya President Ruto one term, o tondũ wĩthĩĩtwe aiweta? Twambĩlĩlye ngalĩkonĩ ya 23915, ve mũndũ waĩtye Mũtongoi TV, woni wakwa, Bwana Kalonzo anewa mwanya wa ũtongoi akamwenũkya Ruto tene tene. Nĩ Paul Ndunda kuma ngalĩkonĩ sya Masinga. Mũtongoi TV, Kalonzo tũkamũnenga kwakya, eĩtwa Kĩlei kuma Mũsinĩ Makueni. Kalonzo akamũtw'ĩkĩthya Ruto one term president, ethĩwa opposition maikaanĩka na ya mũthya, ĩĩ Kalonzo akamũtw'ĩkĩthya one term William Ruto. Nũndũ Ruto na silikalĩ yake nĩ andũ me na ũlũsani mwingĩ. Na ĩndĩ mosũngĩo mokĩte nesa, nĩtwĩtha tũimosa twauma ũthũmũonĩ. Yu tiendete ũthyũmũo na nĩtũsyokethetye ndatĩka mbũthũ syũkĩte. Mũkamba nĩwĩsĩ ũima nĩ ũthwii, na kwa w'o ndwaĩlĩte kũvatĩthya na ũima waku wa mwĩĩ. Rafiki Herbal Clinic ungu wa Herbal Doctor Mwĩthya nĩkyo kĩliniki kya ndawa sya mĩtĩ kĩla kĩtongoetye kwa ũiiti mwĩthĩanu na wa ndawa syĩ kĩũkunĩkĩli wa kĩ-science. Nĩtũitaa maũũ kĩvathũkany'o ta typhoid, ndetema, amoeba, mbio, ulcers, arthritis, kũlea kũsyaa, kwambatwa nĩ nthakame, kũkosa vinya wa kĩũme, maũũ ma kĩkonde, asthma, maũũ ma mĩtambo, fibroids, sukali, na maũũ angĩ. Komana na Herbal Doctor Mwĩthya kĩla kyumwa vau wĩkalaa. Wa kwambĩlĩlya matukũ na 7 mwei wa 11 twĩ Kabati kwa Colonel Ndũ, kũthengeana na ATM ya Equity stage ya kũthi Ilovi. Wa kelĩ matukũ na 8 twĩ Tala kũthengeana na Flavors Restaurant katĩ katĩ wa Total Petrol Station na Eastmart Supermarket. Wa katatũ matukũ na 9 twĩ Matuu stage kwa Kinatwa Sacco Booking Office kũthengeanĩa na Matumart Supermarket. Wa kana matukũ 20 twĩ Mũlolongo ĩtheo wa 3Ds Hotel kũthengeanĩa na Automart Supermarket kwa flyover ya Yellow. Wa katano matukũ 21 twĩ Masaku Complex Inn kũthengeanĩa na Rafi Supermarket kũthengeanĩa na Cooperative Bank. Na wathanthatũ matukũ 22 twĩ Mũtomo kwa Francis Syanda stage ya Probox ya Mutha ĩtina wa Frajan Supermarket. Kwa maũvoo mbeange, tũthokee maovisinĩ maitũ ala mavingũĩtwe kĩla mũthenya, Dar es Salaam, Ilovi, Mombasa, Masakũ, Wote, Kitui, Kibwezi na Emali, kana ũtũkũnĩe simũ kwĩsĩla 0722100900, kana 0788442255, kana ũtũtũmĩe SMS kana WhatsApp kwĩsĩla 0710990088. Rafiki Herbal Clinic, we treat, God heals. Mũsyaĩĩsya mwendwa, nĩtwasyokethya twambĩlĩlye kũũya ngalĩkonĩ sya Makueni. Kyumwanĩ kĩĩ mbua ĩlikile, kana ĩlikile kyumwanĩ kya katatũ kyambĩĩsya kua. Ene nthĩ ma kĩsio kya Ndetanĩ, kĩla kĩ wodinĩ ya Kĩkũmbũlyũ ya ĩũlũ kauntinĩ ya Makueni, nĩmambĩĩsye ĩseso ya kũvanda nyeki sya mũthemba kĩvathũkany'o kĩsionĩ kya eka 15 kĩla kĩ kĩsionĩ kĩu, kũtũngĩĩa mawĩthyũlũlũko ala maanangiwe nĩ ũĩthya wa indo kũvĩta kĩasi. Ĩseso yĩu yĩkonĩa kwĩnza mĩtaũ kĩthekanĩ kĩu, kũũngamya kĩw'ũ kĩla kĩsembelaa ĩũlũ wa kĩsio kĩĩ, nĩ kana kũkwata mbau ũĩthyo ũla mavandĩte, vala moonany'a mũĩkĩĩo, myei kauta yũkĩte meĩthĩwa matonya kũketha lĩu wa kwĩana wa indo syoo kĩsionĩ kĩu. Ken Mũlinge na maũvoo. Mĩtaũ ĩĩ ya nusu circle na mĩtaũ ĩngĩ ya kawaida ĩla ene nthĩ ma kĩsio kĩĩ kya Ndetanĩ menzĩte nzikaĩonĩ sya kũteka kĩw'ũ kya mbua kũmesya nyeki isu kũtũngĩa mawĩthyũlũlũko ma kĩsio kĩĩ kya eka 15. Vaa maelesya ũndũ vaanangiwe nĩ ũĩthya kũvĩta kĩasi wa indo ĩvindanĩ ya vau mbeenĩ. Tene vandũ vaa vanatũaa ve ĩng'alata ĩnene, nũndũ vanatũmĩawa na andũ kwa kũĩthya, kũthaũsya na kũthaũkĩa. Weethĩa yu nĩw'o tũnoosie ĩvuso yu ĩla ũtoonĩ ĩnookie. Twaea ngewa namo, na matwĩa nĩmatonya ũtũseũvĩsya. Nĩtũneekĩie vitii, nũndũ nĩtũnenzie level, twenza these smiles, na nĩtũvandie nyeki, na ĩndĩ kĩeleelo kitũ kĩnene nĩ kũvaseũvya. Navu mbeenĩ kĩnaĩ kĩthũku, ona tavingũie indo tinakwataa kĩndũ. Sineekaa kwĩthĩa no mamĩtĩ mameie, lakini tina mũvea nĩ kwĩthĩa nĩtĩkwona. Mũndũ ũla ũkwatĩwa vava, mbũi yake kana ng'ombe yake, vala yĩũtwawa ndakamĩatĩĩa. Twĩna mwĩao wa kumya mwĩao ũsu na ũyaatĩĩwa, nũndũ wa kwĩthĩa mawĩthyũlũlũko aa manaĩ mathũku, na tenda ũmatũngĩĩa mekale ta nyaũ, ta tene ũndũ kweeilyĩ. Joseph Mao nĩ mũtaalamu wa maũndũ ma nĩma ikundinĩ yĩmwe kuma kĩsionĩ kĩĩ ĩla yĩthĩĩtwe yĩkwatĩana na ene nthĩ kũĩkĩĩthya ũsũvĩĩku wa mawĩthyũlũlũko vaa aitũelesya vata wa mĩtaũ ĩĩ. Kĩeleelo kĩnene kya tũindo tũũ tũseũvĩtye, twĩ na ũthanthau wa diameter ya 6 meters kana radius ya 3 meters na ũliku wa futi 1. Kaindo kau kena uwezo wa ũkwata kĩw'ũ, wetha nũtonya ĩka ĩsavu, no kakwate kĩw'ũ kya lita 4000 na mbee. Ambapo kĩw'ũ kĩu kĩnasembaa kĩkalika o vaa kyandanĩ kĩĩ kĩ vaa na kĩivikĩĩa na kũthi, lakini maima asu monthe ũndũ mũkwona mamina kũkwata kĩw'ũ kũ na tũmavandĩte nyeki ĩsu, ona nĩ benefit kana nĩ ũseo wa kĩsionĩ kĩndũ kĩw'ũ kĩu kyamina ũnyw'a vaa, ona nũkwona kĩsio kyavikĩĩa na kũvĩndũka. Mwene kĩvĩla wa ikundi ii, Alex Musyoka, aiweta mwolooto ũla methĩĩtwe maitũmĩa kwĩka mĩlati ta ĩĩ wĩthĩĩtwe ũyuma kũla kwĩ ene nthĩ. Ta ĩsirika ya UDA, tũmbĩlĩvĩaa kana ene nthĩ nĩmo me na kĩanda kĩnene katika kũmina mathĩna ala me namo, kũliko ithyĩ ta ĩsirika kũka kũmea ĩkeni kĩĩ nĩkyo kĩseo. Twendaa kwĩkala nthĩ namo twĩseũvye ĩla yĩtawa community structures kana participatory rural appraisal. Yu ta silanga ĩno yumanĩte na woni wa community, yaĩ katika woni woo wa mwaka ũũ, na ithyĩ ta ũtoonĩ takwatĩanĩa namo twamantha funding nĩ kenda tũtonya ũmatetheesya, tũtetheanĩsye vamwe maĩlye mũradi ta ũũ. Mũtongoi TV kuma Ndetanĩ Kĩkũmbũlyũ North Kibwezi, kaũntĩnĩ ya Makueni, nyie nĩtawa Mũlei Mũlinge. Wĩtano nĩwaumw'a kwĩ silikalĩ kwĩkĩa mawalany'o me mwanya, kũĩkĩĩthya kana andũ ala mekalaa na mamutha me mwanya, na mũno ala matew'aa kana kũsoma, nĩmakwata maũvoo kana livoti sya kĩmbene, na kũĩkĩĩthya livoti syoo syĩ ũsũvĩonĩ vate kũkonw'a mũndũ wa kũmaalyũlĩla. Kwanana na ĩkundi ya Seya South Organization, kana namba nene ya ala mekalaa na mamutha me mwanya, nĩmethĩĩtwe maitiĩlwe ĩtina yĩla meũmantha mawĩa maovisinĩ ma silikalĩ kana ma ũiiti nĩ kwaĩwa nĩ masinĩ sya kũmatetheesya. Angelina Museno kũtũelesya. Aineenea kĩkalonĩ kĩ mwanya na kĩla kyetetwe vamwe na ikundi ĩĩ ya mũika ya SEA kũneenanĩsya mĩao ya mĩkũmũkanĩlye na kũsiĩĩa livoti sya kĩmbene kana data kũnyaĩĩkw'a, na yĩla yĩkonetye ala mekalaa na mamutha me mwanya yu nĩmaumbũla kana ala matoonaa kana kwĩw'a nĩmanyamaĩkaa mũno maimantha mothũkũmi maovisinĩ ma selikalĩ kana maũndũ ma ũiiti. Utapata daktari yeye mwenyewe hana ujuzi wa kucommunicate naye katika ile lugha yake. Sasa ni lazima atachukuliwa third party ambaye atakuja, ataongea. Sasa ukiangalia hapo, itakuwa hiyo privacy hiyo itakuwa hakuna. Kwa hivyo mimi na urge labda serikali pia katika hao madaktari wetu ambao watafunza, wawe baadhi yao pia waweze kuwa na ile knowledge ya kuweza, yaani wanaweza kupata lugha ya ishara waweze kujua. Nĩmaweta kana yu Act ya mwaka wa 2019 nĩyaĩlĩte ĩkĩĩwa mawalyũku na kũseũvw'a mĩao ĩla ĩtonya kũmatetheesya ala mekalaa na mamutha me mwanya. Inamuundermine sana. Yaani ni kama pia rights zake mnamnyima. So it is my urge to the government, the national government and the county government to make sure that the rights of persons with disabilities when it comes to disability, hiyo cyber crime, zikuwe implemented to the maximum. Tusikuwe tu tunakaa kila siku tukifunzwa, tukisema, and no action is being taken. Nĩ kumana na kĩu, silikalĩ nĩyakũlw'a kũseũvya masinĩ syĩ mwanya sya kũĩkĩĩthya kana ala me na mathĩna ma kwĩw'a kana kũneena nĩmatetheka kavindanĩ kala makũmantha maũthũkũmi nĩ kana livoti syoo syĩkethĩwe ivikĩĩa mũndũ wa katatũ, ũndũ ũla ũtonya ũtuma inyaĩĩkw'a nĩ kumana na kũkosekana kwa mawalany'o ala maĩlĩte. Jambo ambalo tuna push for, to be precise, is how best persons with disability wanaweza kuaccess information. Maanake sheria yetu imeongelelea access to information, but haijakuwa very specific watu ambao wana challenge like visually impairment, ni vipi wanaweza kuaccess information. So the main agenda here is to push for a tailor-made data protection act yenye itakuwa usable to every person despite of their challenges that they have in their lives. They are varied, and for that case, they need so many ways in which they can be able to understand what is in the policy document. For those who are visually impaired, how are they going to access or learn about the policy? Do we have audios which can share that information? And apart from that, we also have those who have not managed to get access to formal education. Do we have a Swahili version of the same, where they can be able to understand what is in the document and how the document is supposed to protect them? And apart from them, from the two, we're talking about the Braille. How can they be able to, can we have a Braille which can also help them to read and understand what is in that policy? Ngĩlivoti ya vilingi wa maũvoo kuma kauntinĩ ya Mombasa nĩtawa Angelina Mose. So, Dr. Nĩ Sayo Sembe Wanzani, va mĩtambonĩ ya Mũtongoi TV, nthĩnĩ wa Mũtongoi Mathaũnĩ, nyie nĩtawa Simon wa Mũtĩsya. Tembea mavoni kana kocha wa timu wa Kenya ngalĩkonĩ ya eĩtu Beldino Demba nĩwatangaasa kĩkosi kya athaũki 23 ala mekwatĩwa kũlika kambinĩ kwĩyũmbanĩsya mathaũ elĩ ma kĩũnyanya katĩ wa timu wa Algeria. Mathaũ ala mavaniwe kũthaũkwa katĩ wa matukũ 26 na matukũ 30. Daniel Nzomo nũkũtũelesya livoti ĩsu tondũ Beldino Demba ũtangaasie kĩkosi. Nthĩnĩ wa kĩkosi kya Kenya kĩla kĩtangaasiwe nĩ kocha mũnene wa timu wa Kenya ĩthaũnĩ ya mũvĩla wa ngalĩkonĩ ya eĩtu Harambee Starlets Beldino Demba, kwondũ wa kũthaũka mathaũ ma kĩũnyanya na nthĩ ya Algeria, nĩ vamwe na magolkipa elĩ Anedi Kuntu wa kĩlavu kya Kenya Police Bullets FC, o ũndũ ũmwe na mũthaũki Lilian Owuor aithaũkĩa kĩlavu kya Farul Constanta kya kũya nthĩ ya Romania. Madifenda avetiwe mũthaũki Lea Andiema wa kĩlavu kya Kenya Police Bullets, Lorin Ilavonga wa kĩlavu kya Ulinzi Starlets, Ruth Ingosi wa Simba Queens ya Tanzania, mũthaũki Dorcas Kobe wa kĩlavu kya kũya nthĩ ya Greece, o ũndũ ũmwe na Enes Mango wa kĩlavu kya kũya nthĩ ya Romania. Athaũki ma katĩ kĩwanzanĩ kana ma midfielder avetiwe Corazon Aquino wa kĩlavu kya Simba Queens ya Tanzania, Martha Amunyolete wa kĩlavu kya Vihiga Queens, Elizabeth Muteshi wa kĩlavu kya Trinity Starlets, o ũndũ ũmwe na Fasila Adhiambo wa kĩlavu kya Simba Queens katĩ wa athaũki angĩ. Mastraika kana avithũkĩi vetĩtwe mũthaũki Emily Moranga wa kĩlavu kya Kenya Police Bullets, Valerie Nekesa wa kĩlavu kya Soccer Assassins, Charlene Opisa wa kĩlavu kya Amus College kũya nthĩ ya Uganda, Elizabeth Mutukiza wa kĩlavu kya Simba Queens ya Tanzania, Mwanali Madam Jeroko aikinyandũlya kĩlavu kya HB Køge kũya nthĩ ya Denmark, katĩ wa athaũki angĩ. Mathaũ aa metũmwa nĩ kĩkosi kĩĩ kya Harambee Starlets kũthumanĩsya mathaũ ma kĩkombenĩ kya AWCON mwaka twathi wa 2026 kũya nthĩ ya Morocco. Ndi livoti ya Mũtongoi mathaũnĩ, nyie nĩtawa Daniel Nzomo. Tũtiana livoti ĩsu yake Daniel Nzomo, tũsonge na mbee nĩ kana mũsembi Sarah Wairimu nũsindĩie nthĩ ya Kenya mitila ya bronze nthĩnĩ wa mathaũ ma Deaflympics ala matwaiwe mũsyĩnĩ wa Tokyo nĩ nthĩ ya Japan. Mitila ĩno ya Wairimu nĩyo ya kana kwa timu ũno wa Kenya nthĩnĩ wa mathaũ asu, tondũ tũkũmbanĩsye livoti ũndũ athaũki ma Kenya maendee na kwĩka nthĩnĩ wa mathaũ asu ma Deaflympics. Akenya nĩmaendee kwĩka nesa nthĩnĩ wa mathaũ ma mwako ma Tokyo Deaflympics, mathaũ ala matwaiwe mũsyĩnĩ wa Tokyo nĩ nthĩ ya Japan. Mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ, mũsembi Sarah Wairimu aiendeea kũkĩlya kĩvendela kya Kenya ĩũlũ ĩtina wa kũsinda mitila ya bronze nthĩnĩ wa ĩsemba ya mita 10,000. Bronze ĩĩ yũka masaa mavũthũ ĩtina wa timu wa Kenya wa ĩthaũ ya relay ya 4 by 400 ngalĩkonĩ ya aũme mavulene na aka kwĩsinda mitila ya silver. Timu ĩla ĩtongoew'e nĩ athaũki Isaac Atima, Linet Fwamba, mũthaũki Beryl Wamira na mũthaũki Simon Menza. Ngalĩkonĩ ĩngĩ nĩ kana nthĩnĩ wa ĩthaũ ya mita 10,000 ngalĩkonĩ ya aũme, Akenya methĩiwe mayĩka nesa vala mũsembi Ian Wambui Kainga asindie mitila ya thaavu kwa kũtũmĩa ndatĩka 29 sekondi 19 na nukta 56, nake David Kipkogei aimina e wa kelĩ kwa kũtũmĩa ndatĩka 29 sekondi 27 na nukta 63. Nthĩnĩ wa mathaũ ma mũvingo ma basketball na handball, Kenya manaaisye mokonĩ ma Australia na nthĩ ya Serbia. Yu ĩtina wa masemba, Kenya maũngamĩlĩte mwanyanĩ wa mũonza nthĩnĩ wa mũũngamo wa mitila mathaũnĩ aya, mena ũtalo wa mitila inya, thaavu ĩmwe, silver ilĩ na bronze ĩmwe. Kenya nthĩnĩ wa mathaũ aa matwaĩte timu thanthatũ nthĩnĩ wa mathaũ kĩvathũkany'o, ila nĩ vamwe na timu wa athaũki ma kũsemba, timu wa basketball ngalĩkonĩ ya aka, timu wa handball ngalĩkonĩ ya aũme, timu wa ĩthaũ ya golf, vamwe na timu wa kũtuvĩa kana swimming. Nĩ mathaũ ala mavanĩwe kũvika mũthya wa katatũ wa matukũ 26 ma mwai ũũ wa 11. Na mũthya nĩ kana timu wa Kenya, athaũki ala mena ũkũũ wa ĩtheo wa myaka 17 nĩmambĩĩsya kambeini ya kũsima tikiti wa kũthi mathaũnĩ ma AFCON kwa athaũki ala mena ĩtheo wa ũkũũ wa myaka 17 kana under 17, ĩtina wa kũlasimĩthya draw ya bao 1 kwa 1 na timu wa Somalia, ĩthaũ ĩla yathaũkiwa kĩwanzanĩ kya Abebe Bikila nĩ nthĩ ya Ethiopia. Yu ĩtina wa ĩthaũ yĩĩ, Kenya mekwatiwa kũsyoka kambini na kwĩyũmbanĩsya ĩthaũ yoo ya kelĩ, vala mavanĩwe kũthaũka na nthĩ ya Rwanda matukũ 21 ma mwei ũũ kwambĩĩa saa 7 sya mũthenya. Ĩndĩ ntambĩte kũsemba nĩ kana timu wa Harambee Stars mũthenya wa ũmũnthĩ wĩ na ĩthaũ ya kĩũnyanya na nthĩ ya Senegal. Na nĩ kyeva kingĩ nũndũ timu wa Harambee Stars kuma vaa nthĩ ya Kenya matandĩkwa bao 8 kwa vathei. Mũthya wa Mũtongoi mathaũnĩ, nyie nĩtawa Simon Mutisya, ĩthĩwa na kĩwĩoo kya kwaĩla. Na ĩndĩ mũsyaĩĩsya mwendwa, nĩtwasokethya nĩ saa 2 syatilĩka ndatĩka 9, na ĩndĩ mũndũ Simco kana Simon Mũtĩsya asya kĩu kya Senegal nĩ show off ya kũkũna Kenya mbao na kwa vathei. Na ĩndĩ ũsu nĩw'o mũthya wa vilingi wa maũvoo. Nĩtawa Caroline Mwene wa Mũteti, na neethĩwa nditetheanĩsya nake Sharon Ndinda mwendonĩ wa saa 3:30. Nĩtũkũetea vilingi wa maũvoo kwa oyu. Tiwa nesa.